Спортъя ӟекерил огъетэ люкаськизы Кун Кенешысь депутатъёс, шаерысьтымы муниципал округъёсысь кивалтӥсьёс но Элькун парламентлэн аппаратаз тыршисьёс. Азьланьтӥське Удмуртиысь Кун Кенешлэн спартакиадаез. Таяз радэ куать командаос кёрлингъя ӵошатско. Многие первый раз это пробуют. Все, конечно, знают, все видели. Кто-то прям очень интересуется этим видом спорта, кёрлингом. Но попробовать вот многим здесь удаётся первый раз. И, конечно, у всех видно, как глаза горят и азарт появляется. Зэм, тросэз татчы люкаськемъёс кёрлинг шудонэз телевизор пыр, олимпиадаысь яке чемпионатъёсысь гинэ адӟылӥм, шуо. Та шудонэз мон первой олимпиадаысь нырысетӥ учкыны кутски. Мыным со кыдёкысь сыӵе, мар, малпасько, со спорт-а вообще ӧвӧл ай. А куке нырысетӥзэ кылем арын тӥни шудӥм, и олимпиадаын первой адӟи, отын со математика, и сыӵе учкиськод, туж тунсыко луиз, и татын милемлы тоже сётӥзы луонлык, кылем арын ми нырысетӥзэ шудӥм. Ну, туж тунсыко шудон та. Кёрлинг — командаен йӧ вылын шудон. Ёзчиоссы черодэн туж секыт изъёсты лэзьяло, азьпалан пусъем мишене пыртыны туртто. Но со дыре ик пумит шудӥсьёслэсь иззэс палэнтыны тыршыса. И туннэ лэзи но, ныр улам гинэ золгес лэзи но. Туж зол кошке, тодыны секыт сое кызьыгес. Ну, дышем кулэ. Нырысетӥ этапсэ ми ортчим, кыкетӥ инты басьтӥм, и мон сюри, нырысетӥ бросокам самой шораз, десятку сюрем кадь луиз мынам. Мон шумпотӥ, пайми. Удмуртиысь Кун Кенешлэн спартакиадаез туэ, 18-тӥ толшоре, кутскиз куасъёс вылын ӵошатсконъёсысен. Тани кыкетӥ арзэ тӧрлыкын ужасьёс спорт быгатонлыкъёссэс возьмато. Соин ӵош кусыпъёс тупато. Спартакиада милям асьмелэн мынэ туэ кыкетӥзэ ини, и со туж умой, туж кулэ уж, и со огнэ каре весь вань кивалтӥсьёсыз, представительной органъёсыз весь вань элькунысь. И соос, конечно же, обмен опытом луэ одновременно и, естественно, тодматскиськом матыгес. Азьпалан командаос ӝӧк выл теннис, бильярд шудозы, ыбылӥськозы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».